Ida, kaidaw ba yaurage wakhal nungaitana leiramisibо maramdo hayo ingonda ai hingningdre Ida adumaina su hainu se phatte ada kaidawrage do hayo ba nagna haidana aina kamaina khangdoino ba ita nang nungaitabdo ita aina kari lankibana aina kari soikibana mana mirai romlaga chakkridi mana sumain thobase ai khangba ngamti ai sininge ita adugi damaktabu adumaina khanba haunabra adugi wakaldadi pangdaba migi machane nang nungsibagi damakta thawai thage khale aduga nangbo piingaidagi kaida soiki gadage khanna taibangi fajaba pumba uhanbirakba ima babagi laman singe khankraba ima baba na pokpirakpagi laman toli gari gi kawrino ita aise wakhal thekra male ai soikre aina sumna tawraka mana hela kalakpena bane ai pukning sonthabe yade ima babagi tamak hinkhini aduni dana ita aside adumain khandawne pukning sonthabe yade ko yekna tim khangla jawada sa